Mi estas ĉi tie. Jes, ni aperas nun. Do ni povas sekigi, sed do saluton al ĉiuj, caraj spektantoj. Mi estas David Ruiz el Katalunio, kaj mi ĝojas prezenti al vi ĉiuj tiu ĉi kunlaboro inter la Kataluna Esperanto-Junularo kaj la movado junulara Skota, kiu estas la junulara asocio de Skotlando, kaj ni prezentas prelegon pri sia historio, la historio de Skotlando. Sia preleganto estas Johnny Gallagher, el Inverness, Skotlando, kaj nun estas voluntulo en HI, kiu estas slovaka entrepreno, kiu uzas Esperanton. Do, mi bonŝancas, Johnny, kaj jen. Dankon, koran dankon, kaj saluton al ĉiuj. Do jes, mi estas Johnny, kaj mi estas parto de la movado junulara Skota. Ni ne estas nur junulara asocio, ni ankaŭ estas juna asocio, ĉar nur ĉiujare ni fondiĝis. Mi ŝatus gratuli la Kataluna Esperanto Junularo por mirinda sereo de interkulturaĵoj. Okay, tiu ĉi bildo montras kie Skotlando estas. Ĝi estas en la insulo de Britio kaj la ŝtato de la Unuiĝinta Reĝlando. La bildo ankaŭ ŝercas, ke la nomoj de la landoj en Britio kaj Irlando povas esti iom tikla. Mi revenos al tion kaj kiuj signifas iona je la fino de mia prolego. Tiu ĉi bildo moviĝas. Estas honta kaj fama, ke angla parolantoj nur malofte lernas aliajn lingvojn. Sed Britio kaj Irlando ne ĉiam parolis nur la angla. Ankoraŭ estas minoritataj lingvoj. Estas la skotgaela, la irlanda kaj la manxa, kiuj estas simila. Ankaŭ estas la kimra kaj la kornvala, kiuj estas simila. Kaj ankaŭ la bretona lingvo estas parto de tiu familio. Ankaŭ estas la skota lingvo uzata en Skotlando kaj en la nordo de Irlando. Kredu aŭ ne, en la frua mezepoko, la angla estis minoritata lingvo. Mi ŝatus mencii la militojn de Skota sendependeco. Homoj ofte miskomprenas tion historion pro la moderna ŝtata paradigmo. Ĝi ne simple estis milito inter Skotlando kaj Anglio. Ĝi estis milito inter kelkaj riĉegaj familioj, ĉefe normandaj francaj familioj. Jen bildo de la filmo Braveheart aŭ Kuraĝa Koro Esperante. Homoj ofte mokas ĝin, sed fakte ĝi ne estas malbona filmo. La du viroj estas Robert Bruce kaj William Wallace. Homoj ofte priparolas ili, kvazaŭ ili ambaŭ egale estas skotaj naciaj heroj. Sed
Roberto Bruso estis motivita nur pri mem intereso. Li ŝanĝis flankoj multfoje, kaj kiam li povus tiel profiti, li subtenis la pretendon al la skota krono de Eduardo de Anglio. Robert Bruso ne indas, sed William Wallace venis de ali flanko. Li ne naskiĝis tiel aristokrata en Kortego. Li ne estis sang-soifa ultranacisto. Lia vidpunkto estis internacia de ĉiuj. Liaj radikoj ŝajne estis grandparte kimraj. Wallace en Skotlando kaj lia paraleluloj en Flandrio injektis alian militon al la oficiala feuda milito. Tiel novaj subaj trudoj aperis sur la scenejo de historio. La oficiala poezio de la kortego de Reĝo Bruso provis forvisi ĉi tion pri Wallace de la nacia skota historio. Wallace suferis teruran ekzekuton en Londono, sed Bruso mortiĝis pace en lito. Li estis la reĝo de Skotlando. Lia bofilo apartenis al la Stuart familio. La krono kaj la trono restis kun tiu familio dum jarcentoj. En 1606 estis unuiĝo de la kronoj de Skotlando kaj Anglio, do la Stuart dinastio ankaŭ atingis la anglan kronon. En Anglio, en la jaro 1649, la brita reĝo Carlo Stuart ricevis mortpunon. En la historio de Eŭropo, multaj reĝoj estis mortigitaj, sed Carlo Stuart estis la unua reĝo kiu ricevis mortpunon laŭleĝe. Nova klaso, nova mono, batalis kontraŭ la praa sistemo. Pro tio okazis la transiro de feudismo al kapitalismo. En la jaro 1680, kapitalistoj forpelis la reĝon Jacobo Stuart, kiu emis feudeco. La kapitalistoj anstataŭigis Stuart per sia nepo William, princo de Oranĝo, kiu estis lojala al la nova sistemo. Homoj, kiuj estis lojala al Jacobo kaj la Stuarto, nomiĝas Jakobitoj. Dum la mezo de la 16. jarcento aperis en Skotlando amasa movado, la Covenanters. Covenant estas vorto de la Biblio, interligo Esperante, alianza Kataluna, bund germana. En la bildo, Covenanters faras ekstera diservo. Ekstere, ĉar ili ne havis kirkon pro malriĉeco, aŭ por esti kaŝita ĉar la kontraŭleĝeco de ilia konfesio. Ili esprimis sin per la presbyteriana kontraŭ la misuzo de la povo de la korteganaroj, kiuj kredis je la didevena rajto de reĝoj, laŭ kiuj la reĝo havus specialajn rajtojn pro la elekto de Dio. Ĉirkaŭ 20% de la skotoj subskribis la Covenant peticion al la reĝo. Virinoj estis granda videbla parto de tiu movado. La Covenanters strebis al demokratio. La agado de la Covenanters kontraŭ katolikeco nur estis esprimo de ilian naŭzon
pri la misuzoj de la povoj de katolika reĝklaso. Sed nuntempe bedaŭrinde oranĝkoloraj rojalista esprimis kovenanter nostalgio kiel maskata esprimo de kontraŭ-katolikeco. Tamen, la humilaj skot-klanviroj kaj irlandaj katolikoj, kiuj estis ŝovata batali por la jakobita kaŭzo, estis tute sen povo. En la insuloj kaj la altlandoj, Highlands angle, mia regiono, estis triba feŭda klansistemo. En la skotgaela lingvo, clan signifas gefiloj, sed la klanoj estis triboj. Ĉiu klanano kredis ke li estis la filo kaj la servisto de sia tribestro. Por manĝi, ili farmis, ĉasis kaj furaĝis. Mono ne estis granda parto de la socio. Klanoj ofte batalis kontraŭ aliaj klanoj. La fina grava klanbatalo estis la batalo de Culloden en 1746, tre proksime al Inverness, mia urbo. Inter la Jakobitoj armeo de la Brita ŝtato. Ĝi estis gravega malvenko por la Jakobitoj kaj tute ruinigis la esperon ke la Stuartoj iam reakiru la Britan tronon. Ĝi estis la fina batalo de la 1745 Jakobita ribelo, kiuj komenciĝis en la Skotaj insuloj kaj vojaĝis suda de Derby en la mezlandoj de Anglio, sed finis denove en Skotlando. Ĉe Culloden, la Brita ŝtato sukcese malvenkigis tiujn, kiuj volis ke Anglio denove estu feŭda. La Brita registraro decidis ke la altlandoj estis danĝera regiono, kiuj povis prezenti pluproblemojn. Do ili decidis mortigi la tradicia socio tie. Do komenciĝis la forpeladoj, Highland clearances angle, Tradition Gael skotgaele. Mi comparos la altlandan kaj irlandan situaciojn. La gaelaj tribestroj de Irlando estis murdintaj en la mezo de la 17. jarcento. Dum jarcentoj, riĉaj anglo-parolantoj de Britio subpremis ordinarajn irlandanojn. La mortigo de la tradicia gaela sistemo okazis pli malfrue kaj pli subite en Skotlando. Tial, dum la printempo de nacioj, kiu okazis en la 19. jarcento, Irlando estis matura, sed la altlandoj ne estis. La altlandoj asimiliĝis kun Suda Skotlando kaj kun Britio. En Skotlando, la gaelaj tribestroj ne estis murditaj, kiel okazis en Irlando. Sed por konservi iliajn povojn, la skotgaelaj tribestroj devis akcepti novajn kapitalistajn rolojn. Industria revolucio okazis en la sudo, kaj fabrikoj bezonis lanon, ĉar la armeo bezonis uniformojn pro militoj. La altlando iĝis lando de fremdaj ŝtafoj. Do, la ex-tribestroj forpeladis la popolon de la montetoj
por anstataŭigi homoj per ŝafoj. Irlandanoj ofte batalis kontraŭ la lordoj, sed la altlandanoj ankoraŭ sentis iom loyalecon, do ili malofte batalis kontraŭ la lordoj. Lordoj dungis homojn bruligi tegmentojn por halti la gaeloj reveni poste. Homoj devis trovi novajn lokojn loĝi, kie la samo povis simple okazi denove. La popoloj estis ŝovintaj al la marbordo. Kelkhomoj ricevis etajn farmojn, sed lordoj certigis ke la farmoj estis tia malgranda, ke la farmistoj ankaŭ devis eniri al la kapitalista ekonomio, fiŝkapti, mini kaj tiel plu. Multaj homoj tute lasis la altlandoj kaj iris al fabrikaj urboj en la sudo, aŭ iris al lokoj kiel Kanado kaj Novzelando, la tuta mondo. La laboristoj en la fabrikoj manĝis la ŝafviandon de la altlandaj montetoj. Ĝi estas tragedia historio. Tro ofte, sed homoj forgesas ke la altlandanoj fojfoje ribelis. En 1792, samtempe de la Franca Revolucio, homoj marŝis suden kaj puŝis la ŝafojn suden. La armeo haltis tion, kaj kelkaj homoj ricevis la puno iri al Aŭstralio. En la 1840-oj estis malsatego, terpomoj ne bone kreskis. Ne estis multaj manĝaĵoj, sed iukaze kapitalistoj provis alporti ĝin suden al la urboj. Homoj blokis la boatoj en la havenoj, do ili ne povis lasi. Estis tumultoj. Denove la armeo intervenis kaj eĉ pafis homojn. Homoj atakis la prizonon por liberigi amikoj. Protestoj iĝis regulaj ĉirkaŭ 1880. Homoj konscie kopiis la irlandan modelon de la Irish Land League. En Skotlando estis la Highland Land League. Per lupagaj strikoj kaj aliaj manieroj de solidareco, ili ambaŭ atingis plurajtojn, kiujn la registraro konsesis. En Irlando tiu movado evoluis al sukcesa nacia movado por sendependeco, sed la altlandoj neniam tute saniĝis. La du plej famaj skotaj verkistoj vivis dum tiu epoko, kiam la moderna mondo naskiĝis. Nome Robert Burns, 1759 ĝis 96, kaj Walter Scott, 1771 ĝis 1832. Simile kiel Bruce kaj Wallace de la mezepoko, homoj ofte priparolas. Burns kaj Scott, kvazaŭ ili ambaŭ egale indas kiel skotaj naciaj bardoj. Ĉu ili ambaŭ ne estas simple mortaj blankaj viroj? Scott certe estas, sed Burns tre indas. Estas kialo ke Burns sidas live kaj Scott dekstre en la bildo. Kaj estas kialo ke la unua renkontiĝo de la movado junulara skota
okazis dum la naskiĝ tago de Robbie Burns, ne la naskiĝ tago de Walter Scott, kiuj nenio festas. Ni eĉ konsideris havi Burns en nia emblemo. Vi povas vidi lin apud Zamenhof ĉi tie. Ni estas bonŝancaj, ke lia malriĉa patro kaj najbaroj kundividis la kostojn por instruisto en tiu epoko, kiam edukado ne estis kutima por ordinaraj homoj. Jes, malgraŭ bar kaj vojerar jam venos tiu statu, ke la homo sur la tuta mond por homo estos frato. Burns venis de humilaj originoj, sed li iĝis membro de la Skota klerismo, the Scottish Enlightenment angle, aŭ solich sachach nahalaba gaele. Kun Scott kaj la aliaj homoj en tiu ĉi bildo. Denove, simbole, Burns staras liflanke. Ankaŭ rigardu, ke li ne havas stultan perukon sur lia kapo, kiel la aliaj sinjoroj. La skolarismo atingis multon por scienco kaj arto. Arte, la aristokrato Walter Scott gvidis ĝin. La sistemo provis mortigi gaelan kulturon. Walter Scott kapitalistigis tiujn tradiciojn. Klanoj iĝis regimentoj en la brita armeo. Gaela kulturo estis malpermesita, sed Walter Scott reinventis gaelaj aferoj kaj vendis tion kopion al la reĝo kaj la armeo. Parte danke al la prestigio de la kopio, la indigena gaela kulturo kaj la lingvo nun ne estas tiel alirebla aŭ uzata. Aliflanke, Burns uzis la Skotan kulturon por kontraŭi imperiismon. Kiam oni aŭdas la Burns kanto Scot-Swahili, oni povas pensi ke ĝi temas pri simpla naciista odoro de Wallace kaj Brewster, kiel mezepokaj sango-soifaj militistoj. Nu, laŭvorte tiu povus esti komprenebla interpreto. Tamen, same kiel Zamenhof, Burns devis zorgi pri tio, kiel imperia ŝtato ricevus siajn verkojn. Do li eldonis ĝin anonime, kvankam li menciis mezepokajn heroojn. Prave tio estis kastita simbolo por la radikala movado de lia propra tempo. Li loĝis samtempe kiam la franca, usona kaj haitia revolucioj okazis. Burns partoprenis en Respubliko de Leteroj. Tio estas. Li estis la kultura manifestiaĵo de la politika tradicio, kiujn sekvis homoj kiel Thomas Muir de Glasgow, Henry Joy McCracken kaj Wolfton Belfasto kaj Dublino en Irlando, kiuj apartenis al la sama generacio kiel Robbie Burns. Ankaŭ la influigega Tom Paine de Norfolk en Anglio, la aŭtoro de Rajtoj de Homo, kiuj estis 30 jarojn pli aĝa, sed kiuj ankoraŭ transdonis siajn ideojn en Usono, kiam la aliaj tri jam mortiĝis dolore kaj june. Ilia credo estis pri libereco, egaleco, solidareco kaj demokratio. Ĝere, ĉar multaj homoj ricevis la punon de ekzilo al Aŭstralion.
Minun ŝatus lasi la dek naŭa jarcento. La nuna interkultura virtualaĵo estas la sedeo de la Kataluna Esperanto-Junularo. Do mi ŝatus montri tiujn ĉi monumentojn en Skotlando. Ili temas pri la skotaj volontuloj, kiuj batalis kontraŭ faŝismo en Hispanio. La virino estas Dolores Ibarburi, kiuj fame kriis "No pasaran!" Se vi ŝatus lerni plu pri la skota partopreno en tiu milito, vi povas trovi kelkajn interesajn filmetojn en YouTube. Mi ankaŭ ŝatus mencii la irlanda partopreno en la hispana civita milito. La Irlando grupo nomiĝis la Connolly Column. Ili elektis pro James Connolly, socialisto kaj respublikanisto, kiu ricevis mortpunon en la 1916 post la Paska ribelo por Irlanda sendependeco. Dum ĉirkaŭ 30 jaroj li estis membro de la Irlando diasporo en Skotlando. Kaj li estis esperantisto. Mi tradukis unu de liaj anglaj tekstoj. Mi kredas je la neceso eĉ la neevitebleco de iu universala lingvo, sed mi ne kredas ke ĝi estos atingota aŭ eĉ akcelus per la konsentumado de malgrandaj gentoj pri la distingiĝo de iliaj lingvoj. Granda kvanto de etaj komunumoj, kiuj parolas diversajn lingvojn, pli verŝajne konsentus pri unu komuna lingvo por komuna komunikado ol malgranda nombro de grandaj imperioj, kiuj ĵaluze volema pri absoluta dominado. Temas pri la deziro por la irlanda lingvo pli viviĝi, kaj la bezono por universala lingvo, kaj kial la universala lingvo devas esti Esperanto, ne la angla. En la jaro 1079 estis referendumo pri skota aŭtonomio. Tiu konstruaĵo estis preta iĝi la skotan parlamenton. 51 de voĉdonoj volis aŭtonomion. Bedarinde, ne sufiĉe da homoj partoprenis, do la ŝtato ne akceptis la rezulton. La samjaro, Margaret Thatcher iĝis la estro de la Unuiĝinta Reĝlando. Ŝi reĝis ĝis 1990, kaj ŝia partio, la konservativa kaj unuecisma partio, regis ĝis 1997. Ŝi enkondukis la ekonomian paradigmon de novliberalismo kaj perforte faris konservativan revolucion. Multajn homojn en Britio kaj tra la tuta mondo ĝuste malemegas ŝin. Post 1979 la venonta kampanjo por skota aŭtonomio tute ne estis nacista kampanjo, simple estis kontraŭ Thatcher kampanjo. 1990 okazis la dua referendumo pri skota aŭtonomio. 74 da voĉdonoj volis aŭtonomion. La parlamento malfermis en la jaro 2000. Ĉar mi estis en renkontiĝo de la Kataluna Esperanto-Junularo, mi mencios ke la arkitektoj venis de Barcelono. Ili nomiĝis Enric Morales kaj Benedetta Tagliabue.
Inter 2000 kai 2007 la reg partio de la Scota Parlamento estis la Laborista Partio, que ekde 2007 estis la Scota Nacia Partio, qui preterpasis Labour livflanke. La dua renkontiĝo de Mojoso estis debato. Ni tenis viglan amikeman debaton pri Scota sendependeco kaj kulturaj identecoj. Estis bonege kaj multaj katalunaj homoj partoprenis. Mi ĝuis aŭdi pri la paraleloj, la similaraĵoj kaj la malsamaĵoj. En Skotlando, junuloj kaj la klaso laborema sopiras sendependecon. Jam estis referendumo en 2014. La rezulto estis 99 resti en la Unuiĝinta Reĝlando kaj 45 sendependiĝi. La konservativa kaj unuecisma partio konsentis ke referendumo okazu, sed la ŝtato ne rekonis la rajton de memdetermino. Ili simple malprave credis ke subteno por sendependeco ricevus nur 20% de la voĉdonoj, kaj ili volis mortigi la nacian demandon. Estis venko de Pirho por la ŝtato. Ili venkis pro ĉantaĵo al maljunuloj pri pensioj kaj pro minuskula konservativa aristokrataro de laborismo, inter aliaj kialoj. Unu de la argumentoj por resti en la Unuiĝinta Reĝlando estis ke sendependenta Skotlando eble ne povus aliĝi al la Eŭropa Unio. Kompreneble nun la tuta Unuiĝinta Reĝlando nun lasis la EU, Skotlando kaj Nordirlando lasis kontraŭvole. Sendependeco ne temas pri konstrui muroj inter nacioj, kiel britaj nacistoj foje diras. Temas pri la deziro foriru de konservativa reĝlando kaj iru al pli progresema socio. Sed pri Esperanto, unuflanke mi plenkore subtenas sendependismo, sed aliaflanke pri Esperanto mi deziras ke Mojosa povu feliĉi al nova federala ombrela grupo, iu en spirito kiel sennacia junulara asocio tutbrita tutirlanda. Junularo Esperantista Brita estas grupo kiu ne estis aktiva dum kelkaj jaroj, sed tiu nomo ne estas taŭga iukaze. Mi ripete proponas la pli inkluziva nomo Junulara Iona. Iona signifas insularo de la Norda Atlantiko, kiu estas Britio kaj Irlando. Iona ankaŭ estas la nomo de tre bela Skota insulo, kie Sankt Kolumbao de Irlando komencis lian hibernan Skotan mecion en la jaro 563. Ĝi estas loko kiu gravas al ambaŭ irlandaj kaj britaj identecoj. Dum jarcentoj estis tie tre internacia kaj poliglota kelta monaĥejo. Nun ĝi estas ekumeneo. Do bona nomo por nia ekumena movado, ĉu ne? Unu kialo, kial mi diskutas ĉi tiujn aferojn en Esperantujo, estas ke la UEA elektis la urbo de Belfasto en Irlando por la venonta Universala Kongreso. Kiam oni scias ke siaj amikoj vizitos sian hejmon, oni devas enordigi onian hejmon. Belfasto originale estis Skota kolonio, kaj suferis civita milito antenelonge. La radikoj de la afliktoj tie estis
en la historiae conflictoi qui mi preparolis hodiaŭ. Inter 2017 kaj 2020 la parlamentoj en Belfasto haltis pro argumentoj pri rajtoj por la minoritata irlanda lingvo. Do, ĝi estas fekunda tero por Esperanto, sed ni devas esti esperantistoj, ne esperantturistoj. Ni devas pagi atenso al detaloj kaj identecoj por altiri ĉiri. Ĉu ni uzu Esperanton kiel tapiŝo? Ĉu ni balau politikojn sub la Esperanta tapiŝo? Ĉu ni simple ĝuu la bona etoso de la Esperantaj renkontiĝoj kaj poste iru hejmen sole, kvazaŭ la fino venko nur okazus en nian menson, sed nur okazus reale. Ne, tio estus misuzo de Esperanto. Ni ne rajtas kasi politikojn. Ni uzu Esperanton por atingi plu egalecon, por donu egalan statuson al ĉiuj voĉoj. Se vi ŝatus helpi nin atingi tiun noblan celon, vi povas aliĝi al Mojoso, al la telegrama grupo de Mojosa, kaj ankaŭ vi povas aboni nian YouTube kanalo. Koran dankon. Dankon Johnny pro via presento. Gratulon. Kaj bone, nun ni respondos demandojn de la spektantoj. Okay. Do la unua demando estas de Sirulaine, kiu demandas: ĉu vi preferas normalan Irn-Bru aŭ sensukeran Irn-Bru? Mi preferas Irn-Bru kun sukero. La nova recepto estas tragedio, sincere. Espereble ili ŝanĝos denove al la originala metodo. Bonege. Kaj estas alia demando de Jesus García Cano, kiu demandas: ĉu vi planas havi tutina grupon por la UKO? Ĉu vi povus ripeti bonvolu? Ĉu vi planas havi tutina grupon por la UKO? Mi estas malfermensa pri ina grupo. Certe ĝi estas bona ideo. Ni estas tre juna asocio. Ni fondiĝis ĉiujare kaj certe ni devas pripensi tion kaj mi dankas al li por la propono. Certe ĝi estis bona ideo. Ni nu chef Emanuela Berkelia kai ni generale organizas aferojn por la UKO unilara aferojn. Do simple kontaktu nin se vi ŝatus konsidi. Bonege. Kaj estas alia demando de Antonio Ŝarengaĉa, kiu diras: kion vi opinias pri la sekva referendumo en Skotlando? Estas malfacila demando, ĉar estas kiam mi atendas, mi ankoraŭ atendas, kaj mi pensas ke nu la brita registraro lernis lian aferojn de nia erarojn. Kai la brita registraro de Sinjoro David Cameron dufoje fakte li faris erarojn. Li faris unue pri Skota sendependeco referendumo kaj due pri la Britaliro referendumo. Mi ne antaŭvidas plu da referendumo simple ke ni simple petu nun donis ni la rajtojn. Mi pensas
ni devas pensi pri aliaj manieroj, ĝeni pace ĝeni la ŝtatoj por doni tion. Interese. Do se ne estas pli da demandoj, ni jam povus finiĝi tiun ĉi interkulturan virtuaĵon. Mi dankas al vi, Johnny, pri tiu ĉi prelego. Plezuron. Kaj mi atendas al vi kaj al la tuto de la spektantoj en la sekva interkultura virtualaĵo, kiu estos ĝuste post 2 semajnoj, kaj temos pri Katalunio mem. Do, dankon. Ĝis. Ĝis. Malfermu belulino, baldaŭas matenbrut, malfermu belulino, baldaŭas matenbrut, al vi mi ne malfermo sobre la mar, al vi mi ne malfermo sobre la mar. Preĝadas mia patro, li aŭdos min, preĝadas mia patro, li aŭdos min, estingu al mi lumon, mi dormos min, estingu al mi lumon, mi dormos min. Kudadas la patrino, ŝi aŭdos min, kudadas la patrino, ŝi aŭdos min, ekaŝu la kudrilon, mi dormos ŝi, ekaŝu la kudrilon, mi dormos ŝi. Malfermu belulino, baldaŭas matenbrut, malfermu belulino, baldaŭas matenbrut, al vi mi ne malfermo